podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Shwmae a helo a chroeso i'r podlediad newydd o'r podlediad Rygbi Cymru. Os chi'n gwylio hyn ar YouTube, gallu gweld mae Carwyn Harris ddim yma heno, oherwydd fi wedi cymryd drosodd o'r, uh, or, uh, introductions a pethau fel yna. So fi yw Iestyn Thomas a mae Carwyn Evans nôl am ail benod. Carwyn, diolch i, i ymuno dyn ni heno. A sut mae pethau? Ie, yeah, da iawn, diolch. Fi ffili credu bod ni wedi rhoi noswaith bant i Carwyn yn barod, ond I guess uh, bob un a hyn, mae pob un yn, yn, yn heiddi noswaith bach off. Yna, diolch yn fawr am gael fi nôl. Mae'n uh, edrych mlaen i drafod beth sydd wedi bod yn well, wythnos mawr arall yn, yn hanes rygbi Nghymru. Mae fel bod non-stop ar hyn o bryd. Ie, yeah, a wel, fi credu oedd Carwyn di roi lawr um, esgus o fod yn, fod yn gweithio heno, so fi ddim siŵr yn hynna. Fi credu bydd rhaid i chi siarad y fe am, uh, am y newyddion yna, ond um, ond ie, yeah, mae fe'n falch i fod nôl, a, a mae fe'n wedi bod yn wythnos eitha diddorol. Yn enwedig os ni'n dod yn Iwerddon, dy'r newyddion uh, dy Jodie Barrett, ond of course ni yng Nghymru, ni wedi cael llwyth newyddion hefyd. A, wel, yn dechrau bant, cyn, cyn newyddion Jodie Barrett, oedd Morgan Morse di arwyddo cytundeb newid i'r Gweilch. A, ie, yeah, mae fe'n mae fe'n eitha dda i weld fod chwaraewyr ifanc arall sydd yn, sydd yn dod mewn trwy'r academy. A, wel, ni'n nabod Morse yn personol, o'n i wedi chwarae rygbi dy fe am un blwyddyn. That's, that's my claim to fame. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae fe'n dda i weld rhywun dy, sydd sy wedi dod mewn y blwyddyn yma, a mae fe wedi dechrau'n eitha dda, so mae fe'n dda i gweld. Be, be ti'n meddwl am y newyddion na dy Mos? O, fi'n cytuno ti, fi'n credu mae fe'n um, ffantastig i weld chwaraewyr ifanc sy'n siŵr o fod wedi troi pennau clybiau tu allan i Gymru, mae'n ddigon ifanc i nhw gymryd, gymryd pynt yno fe. Ond fi'n credu hefyd, mae'n dangos y gwaith da mae Toby Booth yn wneud ar y Gweilch, bod y chwaraewyr ifanc yma eisiau ail arwyddo, a mae'r mae ffordd mae'r Gweilch yn chwarae yn, yn siwto fe, a fi'n fi, fi rhagweld fydd lot o hyn yn digwydd, yn enwedig um, gyda'r blaenwyr yn y Gweilch, bod nhw yn arwyddo cytundebau, achos ar y funed, pam, pam ddech chi'n edrych i adael y Gweilch? Yn dweud, maen nhw wedi cael um, tymor da, da yn Ewrop, maen nhw yn arwen y ffordd o ran rhanbarthau, rhanbarthau Cymru. Um, ond fi'n hefyd yn credu fel o, o edrych arno fe yn mwy eang o, o chwaraewyr yn aros yng Nghymru, mae'r ffaith bod rhywun ifanc wedi dweud, actually, fi'n mynd i aros yng Nghymru, yn, yn beth masif fel cefnogwr. Fi'n credu, neu fi'n gobeithio, byddwn ni'n gweld lot o hyn, bod chwaraewyr yn meddwl, actually, os fi eisiau wario yng Nghymru, e, i Gymru, mae fi aros yng Nghymru, a mae rhanbarthau'r ffordd gorau wneud ni. Ie, yeah, fel, fel nath ti sôn, so, mae chwaraewyr yn, yn, yn aros mewn Cymru, o gwrs mae, mae llawer o straeon sydd wedi dod mas am chwaraewyr yn gadael y, y pedwar rhanbarth a, a mynd oddi gatre i, i Lloegr a Ffrainc. So mae, mae fe'n braf i weld rhywun sydd, sydd sydd gymaint o talent fel Mos yn, yn aros gatre. Mae, mae fe'n dda i weld, a fel nath i sôn, so, mae, mae'r pac o gweilch mwyafrif y tymor yma wedi fod yn dda, a a gweithio 'da rhywun fel Toby Booth sy'n, sydd, oedd pawb yn sôn amdano faint oedd e wedi wneud 'da, 'da London Irish yn ei swydd cyntaf fe, 'da'r Academy. A t'mo, gyda chwaraewyr mor profiadol fel Tipuric, Morgan Morris, er mae Morris dal yn ifanc iawn, uh, so, chwaraewyr profiadol fel yna yn gallu helpu Morse hefyd. So, ie, yeah, mae fe'n ma fe cytundeb eitha nice i weld i cefnogwyr Gweilch a, a i Morgan Morse. A y rhan nesa oedd, wel, oedd y newyddion heddi fod Kieran Hardy wedi wneud y newidiad eitha dadleuol o'r newid i'r Scarlets i'r Gweilch. Um, wrth gwrs, mae, mae llawer o trafodaeth di, di cael ei digwydd ar y symudiad yma. So, o ran fel y Scarlets o, o ryw ffordd, beth, beth na ti wedi wneud o, o hyn, Carwyn? Um, fi'n credu o'n i gyd yn gwybod bod e'n dod. Um, fi'n credu oedd e'n amhosib os, os, os oedd Kieran Hardy eisiau chwarae fwy i Gymru, a dwi'n dwi, dwi tybio fod e. Um, gyda fe a Gareth Davies yn, yn brwydro am y crys rhif 9, oedd something had to give, ynddo fe, a fi'n credu um, oedd e wastad yn meddwl falle mae Kieran Hardy byddai'n mynd, achos bod Gareth Davies allan agosach at ddiwedd ei yrfa, bydd e nawr yn gallu tynnu um, mewnwr ifanc y Scarlets mlaen a bod, bod nhw'n barod i gymryd drosto pan fydd e yn, yn ymddeol. Ond beth sy'n yn ddiddorol yw, odi mae fe'n arwyddiad da i'r Gweilch a mae fe'n symudiad da i Hardy, ond fi'n mynd credu bod yn nailed on am crys rhif 9 yn y Gweilch chwaith. Fi'n credu mae lot o waith yn mynd i fod 'da fe os yw e moyn um, wneud ei hun yn, yn y dewis cyntaf fel mewnwr, ond fi'n cymryd fel, fel cefnogwr y Gweilch, mae cael cystadleuaeth fel am y crys rhif 9 yn mynd i wella pob un o'r mewnwyr sydd chi yn y rhanbarth. Ie, yeah, mae'n ma mynd i fod yn diddorol i weld. Fi credu bydd falle cyn y blwyddyn yma, oedd pawb falle dweud os oedd rhywun wedi dod mewn dy'r crys rhif 9 dy'r Gweilch, falle bydd e'n cymryd drosodd yn, yn y safle cynta. Ond nawr, nawr fi credu mae, mae Morgan Williams wedi datblygu eitha dda dros y tymor blwyddyn neu ddwy diwetha. So, bydd, bydd yr un diddorol i gweld, a ni jyst ni ynghofio un peth yn newyddion cyn, uh, cyn symud mlaen, oedd ymddeol uh, i Ken Owens ar dydd Mawrth, wrth gwrs, uh, dros 90 gap i, i Gymru a dros 270 gemau i Scarlets, un o'r goreuon rygbi Cymru. A, a ie, yeah, wrth gwrs, mae fe'n trist i weld rhywun ymddeol o, o, o medical advice a anafiadau, wrth gwrs, ond un, un o'r gwreion uh, rygbi oedd e, oedd e, Carwyn? O, oh, wydd. O, oh, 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 oedd yn wir. Um, a fi'n credu mae'r gair legend yn cael ei daflu rownd lot rhy aml ym myd chwaraeon, ond i fi, mae Ken yn, yn epitomise o'r gair mewn ffordd. Mae popeth, mae wedi, mae, mae holl arfa, mae wedi rhoi y crys mae fe'n wisgo ar, ar, yn ei flaenoriaeth. Mae wedi rhoi popeth i, i, i wel, um, Athletic Cyfyrddin i ddechrau da, wedyn Llanelli a'r Scarlets, Cymru a'r Llewod. Mae dim, dim lot o, o fechgyn ifanc o Gyfyrddin sy'n gallu gweud bod nhw wedi bod yn gapten ar ei, ar ei tîm i gwlad, ond hefyd ar y Llewod. A fi'n fi, fi, fi cytuno, mae'n drist bod e ddim wedi cael y ffarwel falle oedd yn heiddi ar y car rygbi, ond wrth gwrs, um, fel ni gyd yn gwybod, ni'n gallu gwneud dim byd heb iechyd. Wedyn, yn amlwg, mae, wedi, mae hwn wedi bod yn benderfyniad anodd iddo fe, ond yn y pen draw, penderfyniad cywir. Ie, yeah, fe wedi cael yrfa gwych air, felly oedd anafiadau wedi dod lan tu'r diwedd. Oedd e wedi mynd nôl i chwarae i uh, Cwins Cyfrifyn yn y Indigo Brem. Um, o credu, dechrau'r blwyddyn tymor yma, fi'n fi meddwl os ni'n gywir. So oedd hwnna'n eitha, eitha cool i weld, i fod yn onest. Well, rhywun sydd wedi sydd rhoi siwr gymaint i, i rygbi Cymru a'r Llewod hefyd, yn mynd nôl i, i chwarae yn yr Indigo Prem. So, So ie, yeah, i, i Ken a, a, a'r, a'r teulu i gyd, so pob dymuniadau am, am y, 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 y cam nesaf, oherwydd mae, mae rygbi wedi cymryd so, ma, so gymaint o, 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 o ar chwaraewyr, yn enwedig rhywun fel Ken Owens, so, yn y reng blaen, so, dros 300 o gemau proffesiynol, Cwpl o gemau fel wythwr gyda'r Scarlets, cwpl o flynyddoedd yn ôl yn yna. Un arall oedd eitha diddorol i gweld. A, a ie, yeah, so, pob, pob hwyl iddo, un o'r, un o'r gwreion yn, yn rygbi Cymru. A ar ôl i Hardy cael ei, um, wel, i, y, newid, y, y newyddion hynna, oedd, uh, oedd Caerdydd di roi mas fod Ellis Bevan di rwyddo uh, cytundeb newydd. Wrth gwrs, maen nhw wedi colli uh, Jamie Hill, maen nhw yn mynd i colli Thomas Williams i uh, Caerloyw am y blwyddyn nesaf. So maen nhw'n bach yn, bach yn positif i Caerdydd i cael Ellis Bevan nôl mewn. Definite, odi, a fi'n fi, fi fan mawr o Ellis Bevan. Fi'n fi lico'i steil y chwarae fel mewnwr, yn edrych i gael y bêl mas yn, yn sydyn a, a, a chwarae ar bach o pace. A fi'n fi credu mae na'r ffordd dylse mewnwyr Cymru fod yn edrych i chwarae. Um, yn amlwg, odi, mae'n ma, ma, ma newyddion mawr i'r rhanbarth gyda nhw'n colli uh, dau fewnwr, a gobeithio nawr bydden nhw'n rhoi'r cyfle iddo fe i establish o'i hunan fel, fel y dewis cyntaf. Fi'n fi credu mae'n bwysig cael cystadleuaeth mewn, mewn, mewn rhanbarthau, mewn carfan, ond mae hefyd yn bwysig rhoi cyfleoedd ar, ar, draws, ar draws y cam mewn ffordd, a, a bod chwaraewr ifanc yn enwedig un o Gymru yn, yn opsiwn wedyn, um, ie, fi'n gobeithio byddwn nhw'n, byddwn ni'n gweld tipyn fwy o'n fe yn y crys i fnaw um, tymor nesaf. A fi credu mae hwnna popeth am newyddion. Os fi wedi colli rhywbeth allan, rhowch siwt i fi ar trydan, herwydd mae wedi bod yn, mae wedi bod yn wythnos eitha prysur. So, uh, so yeah, fi credu nawr ni'n mynd i edrych nôl ar y, ar y, well, y ddwy gêm fawr o'r, or penwythnos. Wrth gwrs, ni wedi dechrau ar y nos Wener yn um, Kingsholm, dy'r Gweilch trafili lan i, um, i chwarae Caerloyw yn y, yn y Cwpan Her. A ie, yeah, falle ddim y canlyniad nath, nath y gweill moyn mas, lan yn, uh, lan yn Caerloyw, wrth gwrs colli uh, las, o, o deg bwynt. A ie, yeah, mae, mae fe'n un anodd i, i gymryd fi credu i tîm Toby Booth. Chi gweld na tua diwedd y gêm, fod falle ddim, falle ddim popeth di, di mynd yn dda i'r tîm y Gweilch. A, a beth oedd uh, barn chi ar y gêm, Carwyn? Ie, yeah, oedd yn twmlo fel bod nhw wedi rhedeg mas o steam felly tuag at y diwedd. A mewn ffordd, mae'n ma ddiweddglo trist i'w ymgyrch, mae wedi bod yn ymgyrch mor dda, un mor positif i rygbi yng Nghymru, a oedd e just bach yn fflat, really. Oedd e, oedd e'n twmlo felly bod e un gêm yn ormod iddyn nhw um, fel, fel carfan, ond yn sicr fi'n credu, be bynnag oedd canlyniad a faint mor siomedig oedd nos Wener diwetha, wrth edrych nôl ar eu ymgyrch nhw, dylsen nhw gyd fod yn, yn browd iawn a'n falch be maen nhw wedi gallu gwneud, achos pan i ti'n edrych ar rhestr y timoedd sydd wedi bod yn y, yn y gystadleuaeth leni, mae fe'n ma bonkers meddwl, really, bod, bod rhanbarth o, o Gymru wedi gallu, gallu cyrraedd y cwarteri. Felly, um, trio rhoi spin positif felly ar beth oedd canlyniad negatif ar y nos. Ie, oedd, a falle ddim popeth i mynd o blaid i'r Gweilch. Wel, oedd y breakdown yn bach yn diddorol. Oedd, wrth gwrs, ond mae, ond mae pawb yn dy, dy'r, dy'r dadl yna, wrth gwrs. Ond nhw wedi dechrau eitha sigledig. Wedyn nhw wedi sgori cais gan, um, gan Keelan Giles, roedd rediad wych gan uh, Jack Walsh. A, a o'n i'n meddwl falle bydd yna'n y cyfnod bydd bethau falle'n well, relax mewn rhyw ffordd, a falle bydd, bydd mwy o strwythur yn dod mewn i'r gêm. Ond, wel, pob clod i, i Caerlŷr, o'r dechrau eitha sigledig i nhw, maen nhw wedi ymateb nôl, sgwri'r cais o'r sgarmes, ond oedd ymosodiad nhw ddim yn falle lan i'r lefel uwch na, falle ni'n ni gweld y rai tîmoedd o Lloegr, ond yr un peth wedi sefyll allan i fi oedd, oedd Stephen Varney fel mewn yr, oedd e ddim wedi ennill sêr yn y gêm, ond oedd, fi credu ar dechrau'r ar hanner, fel game management, mae pawb yn sôn amdano fe, a fi credu yna, oedd tua'r deg munud ar dechrau'r ar hanner, oedd yna yr un beth pwysica, just, just gadw allan y hanner eich hun a, a rhoi llawer o pwysau ar y, y tîm gyferbyn. A fi credu yna beth oedd y gwahaniaeth, just y, y amser bach yna, beth nath Fanny just dechrau rheoli pethau. A fi credu yna, yna rhyw main wahaniaeth rhwng y, rhwng y ddwy dîm. O, fi'n cytuno ti, a peth yw, pan ti'n meddwl, mae Varney'n chwaraewr ifanc yw e dal, yn dyfe, mae, mae just, oedd y profiad nath e ddangos, fel ti'n gweud, yn y deg munud, cwarter awr na ar ôl hanner amser, just, oedd e'n match, win, match winning mewn ffordd, a nath e just cau'r gêm lawr, a fi'n gwybod falle oedd e ddim y spectacle o ceisiau ni'n gyd yn hoffi gwylio'r car rygbi, ond o pwynt tactegol, oedd e, oedd e'n masterclass, a pan mae tîm falle yn stryglan yn y gynghrair, ddim yn mynd yn wych, quarter finals yn nhw, mae'r ma, ma cwarter awr na felly ni troi tymor nhw ar ei ben. Um, so, na, mae jyst yn drueni mewn ffordd bod uh, Varney wedi dewis chwarae dros yr Eidal a bod e ddim ar gael i ni yma yng Nghymru. Ond, na, perfformiad da iawn wrth, wrth y crwt ifanc. Ie, yeah, mae fe'n dal yn ddiddorol i gweld rhywun o'r Eidal yn mynd mewn i cyfweliad i S4C ar ôl y gêm. Mae fe, mae fe jyst ddim yn, ddim yn stico mewn i'r pen ar y foment. Mae fe jyst, mae fe'n un diddorol. O'n i'n gweithio ar Cymru yn erbyn Eidal a ar ôl y gêm lawr yn, lawr yn Stadiwm Principality, fe wedi troi lan a then just ti cael cwpl eiriau yn Gymraeg. O'n i'n meddwl, mae'n ddiddorol. Ydy, ie, dim lot o, dim lot o chwaraewyr rhyngwladol sy'n gallu gweud bod nhw'n uh, yn rhugl mewn mamiaith hollol wahanol i'w gwlad hunain, yndyfe? Odi, a wedyn yr ail gêm y penwythnos rhwng menywod Cymru lan yn Iwerddon, wel, bach, yn, bach o siom i, i tîm Ioan Cunningham colli uh, 30, 36 i 5 fi'n credu oedd y sgôr terfynol. Ie, yeah, ddim, ddim perfformiad dda iawn i weld, yn enwedig ar ôl y tymhorau eitha positif dros y flwyddyn y dwy diwetha. Ond falle i fi, mae dal angen bach o waith dy, dy'r gêm menywod i, i mynd lan i'r lefel uwch nesaf. Odyn, yn sicr mae, fi'n gwybod bod cytundebau parhaol nawr o llawn amser gyda Menywod Cymru, ond fi'n cytuno ti, mae, mae lot o waith dal i wneud i, i, gyrraedd, i gyrraedd y lefel nesaf. O'n i, o'n i yn meddwl eleni felly, bydden ni'n gwthio Ffrainc a Lloegr. Dim, dim yn ei meiddi nhw, ond byddwn ni'n bod yn mwy gystadleuol, ond mae wedi bod yn ymgyrch i anghofio. A, a mewn ffordd, mae fe yn, yn, sort of, yn syml lan rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd, lle ni just, ni, ni, ni ffili, ffili e, e, prynu buddugoliaeth, heb sôn am, am heiddi. Na wedyn, siomedig gyda'r perfformiad a'r canlyniad unwaith eto, ond fi'n credu nawr, o safbwynt y menywod a, a Ioan Cunningham, mae rhaid nhw jyst targedu y ddwy gêm ola yma. Bod nhw'n cael canlyniad buddugol, bod nhw'n cael perfformiadau da, bod nhw'n gwthio Ffrainc ar Eidal mor galed â nhw'n gallu a, a gweld le maen nhw'n gorffen wedyn, achos fi'n credu na gyd gallen nhw gymryd allan o, o'r ymgyrch ma nawr yw positif, rhywbeth positif i orffen arno. Ie, yeah, un o'r positives o'r gêm, er falle y canlyniad ddim di mynd y ffordd cywir i Gymru, oedd Gwennan Hopkins ei gêm, gêm cynta hi, cap cynta hi, a, a sgori cais, a, a dyna beth chi moyn o, o rhywun sydd wedi, you know, dim ond i dechrau datblygu dros y flwyddyn y ddwy diwetha, chwarae i Caerlŷr yn y, yn y Premier 15s. A, a ie, yeah, mae, mae fe'n dda i weld chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn i'r carfan nawr a, a wneud bach o arograff ar y, ar y carfan. O, yn sicr. A fi'n credu felly bod carfan menywod Cymru mewn rhyw fath o transition ar hyn o bryd. Ni wedi gweld yn y dwy dair mlynedd diwetha lot o enwau profiadol gyda nifer fawr o gapiau yn, yn ymddeol o gêm rhyngwladol, a wedyn mae'r merched ifanc ma'n dod mewn, menywod ifanc ma'n dod mewn, a mae'n mynd i gymryd amser iddyn nhw setlo wrth reswm, ond fel ti'n gweud, ie, os y'n nhw'n gallu cael cais ar eu cap cynta, mae, mae hyder nhw'n mynd i fod yn uchel, a gobeithio bod nhw'n gallu rhoi rhywbeth o lift i'r garfan i gyd, a bod nhw'n bod nhw felly, er yn ifanc, yn rhyw fath o arwen i, i cyd-chwaraewyr mlaen, tra bod nhw falle ar, on a bit of a low, achos bod pethau ddim yn mynd y ffordd nhw wedi gobeithio. Ie, yeah, fi credu smo, am, y, am y ddwy gym nesaf yn erbyn Ffrainc, wrth gwrs, mae'n chwarae Ffrainc a, a Di Sul, a wedyn yr Eidal, smo, mae'r mae perfformiad eitha fod eitha well o'r, or cwpl o gymau diwetha, a fi credu dyna beth yw'r peth pwysig. Os maen nhw'n gallu cael y perfformiad dda, pwy oer, falle bod nhw'n gallu ennill un o'r, o'r ddwy gym na, a falle bydd mwy o, o spin positif arno fe. Ond wrth gwrs, dy'r, dyr big picture, fel maen nhw'n dweud, mae, mae dang, dal angen bach, bach o newid i'r gêm fenywod, herwydd mae fe ddim, er mae, lle mae camau bach wedi wneud, mae eisiau mwy yna i, i datblygu gêm yn fwy, a i, i lan at y lefel yna ble mae Ffrainc a, a Lloegr i, i wir cystadlu yn erbyn y tîmoedd fawr. Ond sicr, a, a, a fi'n, i fi, y peth mawr yw, pan ti'n edrych ar um, menywod Ffrainc a Lloegr, mae'n amlwg bod y, y, y domestic game yn broffesiynol yn eu gwledydd nhw. A, a fi, i fi, mae hwnna'n gam hanfodol i unrhyw wlad sydd eisiau cymryd rygbi, boed yn ddynion neu menywod o ddifri. Mae rhaid bod um, set-up proffesiynol da chi uh, ar ran lefel clybiau hefyd. A A odi, mae'n wych bod menywod Cymru yn cael y cyfleoedd mae chwarae yn y Prem 15s, ond mae hwnna ar y cyd o chwarae gyda'i rhanbarthau neu eu clybiau ac ati. En, bron o fod, mae angen i gael y, y set-up yn y wlad ma. Rhywbeth tebyg i'r URC hyd yn oed, jyst bod, jyst bod yna rhywbeth le bod y menywod yn cael chwarae ar y lefel ucha, um, heb gorfod teithio am oriau uh, yn wythnosol i, i wneud hynny. Ond um, o fynd ôl beth ti'n gweud am ti positive spin, fi'n credu perfformiad gorau menywod Cymru hyd yn hyn ddigon rhyfedd. Oedd yn erbyn Lloegr am, am, am gyfnodau hir yn y gêm na, wnaethon ni wthio Lloegr felly i'r lefel ni wedi gwthio nhw o blaen, a oedd, oedd, a oedd y, y sgôr terfynol felly yn efelychu hynny. Fi'n cofio es i wylio menywod Cymru Lloegr yn Parc yr Arfau tua 5 mlynedd yn ôl, a oedd hi'n 63-5 i, i menywod Lloegr. Felly mae'r mae gap yn dod lawr, ond beth sydd eisiau gwneud yw defnyddio'r perfformiad na erbyn y gwledydd falle sydd ddim mor brofiadol, ddim mor, wel, na ddim gweud da, ond sydd ddim mor fawr felly ar Lloegr, a troi rheini mewn i, i canlyniadau, felly gobeithio welwn ni rhywbeth eich bach fel ni nawr dros y pythefnos nesaf. Ie, yeah, gobeithio bydd y, y fuddugoliaeth yna yn dod dros y, dros y pythefnos nesaf, a nawr, penwythnos yma, wrth gwrs, yn enwedig dy, dy gêm menywod ar, ar dydd Sul. Mae, mae'r URC yn dod nôl, dechrau ar nos Wener, dy, dy Caerdydd yn mynd lan i Ulster, a mae'r un newyddion fawr sydd wedi dod mas o'r, or gemau, mae Taulupe Faletau nôl, a mae hwnna'n mynd i fod yn profiad eitha dda i Caerdydd. A, a ie, beth be chi'n meddwl amdano'r amdano gêm yma? Fi'n credu mae'n mae gyfnod pwysig, prysur, anodd i'r rhanbarthau Cymru rhwng nawr a diwedd y tymor. Fi'n credu mae'r mae pedwar rhanbarth yn gobeithio um, gwella ar ei safleoedd yn y gynghrair, a ma, yn amlwg mae'r gwaith caled yn dechrau penwythnos hyn. Nos Wener yn Ulster, dwi'm yn gallu meddwl am llefydd lot mwy caled i fynd ar nos Wener fel gêm gyntaf nôl ar ôl brêc sy'n eitha hir i'r rhanbarthau, ond um, yn amlwg mae cael rhywun fel Faletau yn y garfan just yn, yn instant boost i bawb. Mae ma, ma just, mae fe'n codi pawb sy'n o'i gwmpas e 10, 20 y cant arall, a bydd e just, bydd hyd yn oed cael e yn y stafell newid yn, yn gymaint o hwb i'r chwaraewyr, a, a bod ar y ca hyd yn oed gwell, ond anodd fydd i ar Gaerdydd dwi'n credu yn, yn Ulster. Ie, yeah, fi'n credu mae Ulster wedi gwneud llawer o newidiadau. Fi'n credu maen nhw wedi 11 newid maen nhw wedi, maen nhw wedi gwneud. Wrth gwrs, maen nhw ddim wedi cael y tymor orau o lefelau Ulster, ond maen nhw dal rhywle yn y, yn yr uwch ucha. Smod, un o'r, un o'r pethau fi'n fi, fi bach yn annoyed y tîm o, o Werddon, maen nhw'n dweud, o, ni'n ni, ni, ni cael tymor eitha wael, a wedyn maen nhw'n saithfed yn y, yn y cynghrair. Ni'n meddwl, wel, hang on. Ond, ond oes cyfle i Caerdydd mynd, mynd lan a ennill? Um, Ulster wedi gwneud lot o newidiadau, odyn, ond fi jyst yn twmlo ar hyn o bryd, mae hyder rhanbarthau Cymru, falle dim y Gweilch, ond y tri arall, mor isel. Maen nhw bron o fod di colli gêm cyn mynd ar y ca. Um, ond wedyn, bydde fe yn typical iawn o Gyrdydd, mynd i Ulster ar ôl tymor braidd yn shambolic, a rhyw ffordd, rhyw ffordd cael buddugoliaeth. Um, ond na, fi'n fi credu bydd Ulster, er bod nhw wedi gwneud newidiadau neu gyd, adre ar nos Wener, odyn maen nhw'n cael tymor gwael, ond oh, fi'n fi credu bydd, just, bydd gormod dan nhw i Gyrdydd yn, yn chwarae gytre. Ie, yeah, fi credu, oh, fi ddim yn siŵr, fi credu mae'r mae, mae gemau mynd i fod yn eitha, eitha agos. Fi credu mae'r newidiadau mae Ulster wedi wneud, a mae, sgwrs, mae Caerdydd dy, dy cwpl o'r chwaraewyr profiad nôl, fel nath ni sôn dy Faletau. Fi, fi, just, fi just meddwl mae, mae un o'r themau dy Caerdydd dros y blwyddyn yw ennill dy, wel, colli dy, dy, dy losing bonus point. A fi credu falle maen nhw'n mynd i dod nôl unwaith eto. Nhw'n mor agos lan yn Munster. A, ond fi credu mae Ulster jyst mynd i, mynd i ennill gan rhyw 5 pwynt. A, a fi credu mynd i fod gêm arall ble mae Caerdydd di fod mewn y, y cystadleuaeth, y, y brwydr, a, a, a just, just yn mynd yn bryn. So fi credu Ulster i ennill gan, gan rhyw 5 pwynt, fi'n meddwl. Fi'n credu falle bydd hi'n falle bydd hi'n bydd hi bach mwy, falle Ulster o wedi 9 pwynt. Fi'n fi, fi, fi sy'n twmlo getre, mae Ulster jyst yn dîm anodd i chwarae a fi Gaerdydd, ie, yeah, ddim quite yn ddi, sa'n credu. Ie, yeah, wedyn symud mlaen i, i di Sadwrn, mae ni'n dechrau mas yn Benetton. Na, mae mae'r dreigiau yn, yn trefyddu mas na. Fi'n credu, mae ddim llawer o wythnosau mae, mae pob rhanbarth oddi gatre yn y, yn y URC. Mae, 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 mae wastad un yn chwarae gatre, ond, ond mae fe ddim wythnos yma. Mae pawb yn uh, bant uh, rwle. So, ond, uh, ond mae dreigiau mas yn Benetton edrych am fuddugoliaeth arall yn erbyn tîm o, o'r Eidal ar ôl fuddugoliaeth yn erbyn Zebra cyn y, y rowndiau Ewropeaidd. Ond fi credu mae Benetton yn mynd i fod yn eitha, he, eitha her i nhw uh, ar y penwythnos yma. So, maen nhw'n maen nhw wedi cael tymor dda. Maen nhw, fi credu mae, mae Benetton yn fel felly blwyddyn neu ddwy o flaen y tîm rhyngwladol o ran y datblygiad. Ni wedi gweld y tîm Eidal falle colli gemau a nawr maen nhw wedi dechrau ennill gemau y, y flwyddyn yma. A fi credu mae Benetton jyst y cam o flaen nhw yn y gynghrair, jyst maen nhw'n ennill a ennill, yn enwedig gatre, mae, mae nhw'n mae nhw really dda. A ni wedi gweld yna yn erbyn Connacht yn Europe, maen nhw wedi, wedi bydd i nhw. A, a fi'n credu mae, mae mynd i fod yn, yn eitha her i, i tîm Dai Flanagan. Um, of course, ni ddim yn gwybod y tîmoedd, herwydd maen nhw ddim mas tan di Gwener, ond, ond fi'n credu mae'n mynd i fod yn eitha, eitha tîm cryf dy Benetton. So, fi'n credu maen nhw ddim yn mynd i roi lan um, ail dîm fel, fel rhywun fel Leinster, falle mae ddim llawer o dyfnder dyn nhw i gymharu â, â Leinster, ond mae dal mynd i fod chwaraewyr rhyngwladol na. So, rhywun fel Michele Lamro, rhywun fel Juan Ignacio Brex, Tommaso Menoncello, chwaraewyr yna, maen nhw yn chwaraewyr eitha dda. Ond fi credu mynd i fod yn eitha, eitha her i Dreigiau, ond fi, fi credu bydd Benetton yn ennill eitha hawdd, yn anffodus. Fi'n cytuno â ti. Um, fi jyst yn credu ar hyn o bryd mae Benetton yn fel riding a high. Maen nhw'n y chwech ucha, fi'n credu, yn y gynghrair, y rownd gyn-derfynol yn y Cwpan Her. Fel, mae hwn o bosib yn mynd i fod tymor gorau nhw yn hanes. Wedyn, yn amlwg, um, fi'n mynd gweld nhw'n newid, wneud newidiadau, achos mae carfan bach um, tyn gyda nhw, a carfan sy'n um, gwneud i pethau i weithio. Mae'r mae tîm maen nhw'n dewis bron o fod yn pigo hunan, a wedyn pam bydde ti'n risgo colli ar bapur beth dylai fod yn gêm hawdd os ti'n edrych ar y safle y ddau, y ddau dîm yn y, yn y tabl, um, a rhoi lle ti'n yr wyth ucha mewn jeopardy. Fi, fi, yeah, fi'n credu bydd Benetton yn reit gyfforddus a, a yeah, yn cadw i edrych fyny y tabl dim lawr. Ie, yeah, unrhyw outcome yn y gêm yma? Falle Benetton gan... O, fi'n mynd i weud Benetton o 15 pwynt falle. O, fi'n meddwl Benetton gan 12. Fi'n credu, fi credu bydd deugain falle roi bach o, bach o challenge i nhw, ond os maen nhw'n dechrau dy'r chwaraewyr profiadol, ni wedi gweld yr Eidal dros, dros y flwyddyn neu dwy diwetha, fi'n credu bydd, bydd nhw'n rhy gryf. A nawr mae'r Gweilch, ar ôl colli yn Ewrop, maen nhw mas yn De Affrica am y ddwy wythnos nesaf, so fi ddim siŵr os mae'r os mae'r gêm yma falle mwyaf addas iddyn nhw ar ôl colli yn erbyn Caerloyw. Maen nhw'n chwarae Stormers sydd yn pumed safle yn y gynghrair. Mae fe'n eitha tynn yn y safleoedd yna. Fi'n credu mae'r mae Stormers wedyn mae ydych chi tîmoedd fel Benetton, Connacht, Ulster, Lions, Gweilch rywle. A, a ie, yeah, mae, mae fe'n ar bapur gêm mor bwysig i'r Gweilch os maen nhw eisiau wel, mynd mlaen i'r wyth ucha. Ond fi ddim credu mae wedi dod ar, uh, ar amser eitha dda ar ôl, ar ôl y gemau Ewrop. Ond, uh, ond ie, yeah, fel, fel ti'n credu bydd y gemau yn mynd? Mae fe'n mae greulon mewn ffordd, ond dwi e. Ti'n, maen nhw'n cael doi gêm uffernol o galed yn Ewrop, uh, erbyn dau dîm eitha physical, a wedyn maen nhw'n cael pythefnos yn De Affrica. Um, beth, beth maen nhw'n gweud yn Saesneg? Out of the frying pan into the fire, efe? Um, yn amlwg, mae'n mynd i gymryd bach amser i'r Gweilch o dros y golled erbyn Caerloyw, ond gobeithio gyda flight o beth, tua 8 awr i De Affrica, falle bod hwnna'n ddigon amser nhw drosto fe, achos mae hwn yn gyfle gwych iddyn nhw. Os gallen nhw bigo rhywbeth lan yn De Affrica, mae fe'n mynd i seto nhw lan am um, i orffen yn yr wyth ucha. Mae'n mynd i fod yn uffernol o galed, um, ond fi jyst yn gobeithio falle bydd y, y golled erbyn Caerloyw yn galvanise nhw fel carfan a mynd reit, oce, okay, mae hwnna wedi digwydd, ni mas o'r cwpan, ond mae rhaid ni droi'n ffocws ni nawr i'r lig. Ni ffili gadael slipo, ni ffili, ni ffili meddwl what if mae wedi bod, a fi'n credu mae Toby Booth, y teip o hyfforddwr, mae fel la mae fe'n trin y chwaraewyr fel, odi mae, mae fe'n aros fel bach o sympathy am y golled, ond wedyn, right, back down to business, we've got a job to do. Um, Fi'm yn gwybod os wneith y Gweilch ennill, ond fi'n credu bydden nhw'n pigo lan um, losing bonus points. Ie, yeah, fi'n credu mae'r ma falle, mae, well, mae tri gym nesau i'r Gweilch. Maen nhw'n chwarae Stormers, maen nhw'n chwarae Bulls yn South Africa, wedyn mae'n pythnos bant yn nhw, wedyn maen nhw'n mynd i Leinster. So mae fe, mae hwnna ddim yn nice o gwbl i, i, i tîm Toby Booth. A fi'n credu dyna dim yw'r tri gêm chi moyn ar ôl colled yn Europe. Ond fi'n credu, yn enwedig dros y dwy gêm nesaf, fi'n credu bydd, bydd y Gweilch falle newid stael tipyn. Wrth gwrs, mae, mae pac cryf dyn nhw, ond chi'n chwarae tîm o ddod o Africa, maen nhw'n mynd i dod â pac cryf, so fi ddim credu mae ddim llawer o mantes yn mynd i dod ffordd yna. Ond fi'n credu bydd, bydd cyfle i nhw, felly wneud bach o newid i'r gêm ymosodol. Uh, ni wedi gweld e cwpl o weithiau dros y tymor fod e'n yn gweithio ar ôl cwpl o tymoredd, cwpl o cefnogwyr yn cwyno amdano, maen nhw jyst defnyddio'r pac, ond fi'n credu maen nhw wedi datblygu yn yr elfen yna dros y, dros y flwyddyn yma, a fi'n credu bydd falle pwyslais yn mynd mas a falle sgori cwpl o geisiau. Os maen nhw'n dod mas o De Africa, dy, wel, hyd yn oed jyst dwy bwynt o, o sgori pedwar cais yn pob gêm, mae hwnna'n well na dim byd. So fi credu bydd er falle, falle maen nhw ddim yn mynd i sgori falle siwr gymaint o geisiau, er maen nhw'n erbyn tîmoedd cryf fel y Stormers a'r Bulls, falle bydd, bydd cyfle iddyn nhw, falle rhoi bach o sioc i nhw fel rhywun ffordd. So mae chwaraewyr talentog fel Giles, ni wedi gweld sut, sut mae gymlyn, gyflym oedd e ar y penwythnos. So fi credu bydd y Stormers yn ennill gan rhyw, fi credu rhyw 10 bwynt, ond falle bydd Gwyll yn pigo lan pwynt o ennill, o sgori pedwar cais. A fi credu bydd yn gêm eitha cyffroes i weld hefyd. So, ie, yeah, Stormers gan, gan deg. Fi'n credu felly bydd bach yn agosach, a bydd um, y Gweilch yn cael doi bwynt erbyn y Stormers, bydd nhw'n sgoro'r pedwar cais, um, ond hefyd o fewn saith. So fi'n credu bod Stormers yn ennill o pump. Ond bydd ni hefyd yn licio gweld bach o tincran yn y backline gan bod nhw'n chwarae yn De Affrica. Mae Walsh di chwarae'n wych fel cefnwr, ond i fi yn De Affrica, byddwn ni, twlen ni fy mynd i'r rhif deg na, just achos bod e wel eisiau chwarae fwy o rygbi a fel um, bach fwy o flair dyma felly na, na, na Owen Williams. A dyw Owen Williams ddim wedi bod yn wych. Wedyn, bydden ni felly erbyn y Stormers, mae Bulls yn stori wahanol achos maen nhw just lefel arall to. Ond fi'n credu, os chi'n arbrofi yn De Affrica, mae'r Stormers yn gyfle felly i wneud bach o hynny. Ie, yeah, fi'n eitha mewn, mewn, mewn cytundeb. Fi'n credu mae Walsh wedi cael tymor dda yn, yn y cefn, ond wrth gwrs oedd wedi rwyddo dy'r gweilch i chwarae fel rhif deg, a ni wedi gweld cwpl o, cwpl o siamplen ar, ar dechrau ei, ei, ei amser dy'r gweilch, a, a nawr mae wedi, mae wedi symud nôl, a mae'r gêm wedi, wedi, mynd, wedi datblygu'n mwy. A, a fi credu y dwy gêm nesaf, falle bydd cyfle iddo fe dechrau fel deg a smo, dod ar falle attacking flair fel maen nhw'n dweud mewn, mewn i'r gêm a smo, fe dy, dy Kieran Williams neu Owen Watkin ar, ar ei ochr, mae yna'n eitha dangerous fel 10-12 combo, so ie, yeah, fi, fi credu fi'n cytuno ti dy, dy Walsh fel deg, herwydd smo, mae fe, fe just Mae fe'n chwaraewr gwahanol i rywun fel Owen Williams. So falle mwy, mae Owen Williams falle mwy tategol na, na Walsh, neu, a, a mae falle, mae Walsh falle rhedeg mwy. So ie, yeah, fi, fi gallu gweld na, a falle bydd yna falle bach o gwahaniaeth dy'r gwell mynd mas na i sgori geisiau. O oh, ie, yeah, a, a da'r peth yn dyfe, i ennill yn De Affrica, ni fod yn gystadleuol yn De Affrica, mae rhaid ti sgorio ceisiau, wedyn um, throw caution to the wind, a os yw'r Gweilch mewn sefyllfa ar ôl 60-70 munud bod nhw yn y gêm, ti wedyn yn gallu dod mlaen o Owen Williams, reit, chwarae'r corneli, setlwn ni am beth ni teip o beth, ond ie. Yeah. Ie, yeah, yr gêm ola o'r uh, penwythnos lan yn Caeredin, mae'r Scarlets yn trefelu lan e, yn edrych am am, am fuddugoliaeth ar ôl colled eisiau siomedig yn erbyn Glasgow cwpl o wythnosau yn ôl. Mae Credin yn tîm arall sydd yn y mix dy'r wyth, wyth uchanau. So, os ydyn nhw'n cefnogwyr y Gweilch yn, yn gwylio ar hyn, fi'n siŵr bod nhw felly yn cefnogi Scarlets am 80 munud dros y penwythnos. Bydd yna'n helpu nhw mas uh, rhyw ffordd. Sut i gweld y gêm mynd mas yn uh, Wel, yn, oedd rhywun wedi galw hyn y Murrayfield Stoop i fi cwpl o wythnosau yn ôl. Ah, fi lico'r enw na, actually. Mae rhywbeth, ie, uh, yeah, um, diddorol. Ie, yeah, falle fi'n gweld hwnna'n stico felly amser. Um, yn anffodus, er mod i'n berson eitha optimistig fi'n credu, uh, dwi ddim yn gweld y Scarlets yn helpu um, ein cyfeillion dros bont Llwchwr. Um, fi jyst yn credu, mae'r tymor ma heblaw am ambell i sparc fan hyn a fan 'co, jyst 'di bod yn complete write-off i'r i'r Scarlets mewn ffordd. Dyw pethau ddim wedi gweithio, mae'r mae steil ddim yn siwto'r chwaraewyr, neu dyw'r chwaraewyr ddim yn siwto'r steil, pwy bynnag ffordd chi eisiau edrych arno fe. Ond fi jyst yn credu mae y cloion eitha tymor ma orffen y gorau gyd, a wedyn bydd rhaid y hyfforddwyr a'r chwaraewyr eistedd lawr a felly gweithio mas beth yw'r plan am sut maen nhw'n mynd i chwarae'r blwyddyn nesaf, achos fel cefnogwyr, ni ffili gweld tymor fel hyn to. Mae wedi bod yn, mae wedi bod yn, yn uffernol, a bod yn gwbl onest. A heblaw bod Gyrdydd yn y gyngrer, fe wedi bod yn, yn wedi rhoi llai o fuddugoliaeth i'r rhanbarth, ond fi'n gweld Caeredin yn, yn ennill yn reit gyfforddus o lle tua 20 pwynt, felly mwy hyd yn oed. Ie, yeah, fi'n credu y beth pwysig i Scarlets fod nhw'n well, ddim ond dweud ffrynt o lan, falle aros mewn y, y brwydr yna yn y pac. Wrth gwrs mae dydy chwaraewyr fel Lawsi, Fifita, uh, well, rhywun fel Alex Cray sydd wedi chwarae mor da dros, dros y blwyddyn yma. So, dyna beth pwysig i nhw, os maen nhw'n gallu aros mewn y, y, y brwydr yna, dy rhywun fel WP Nel, rhywun fel Schumann dy, dy Caeredin, felly bydd, bydd cyfle dyn nhw. A fi, fi ddim yn siŵr, mae, mae fe'n ma fe cyfnod anodd i, i Scarlets. So, fi ddim siŵr pa, pa stael falle maen nhw'n mynd lan na. Oedden nhw'n mynd lan na jyst i sgwri ceisiau, fel, neu oedden nhw jyst wir yn ffocysu am ennill gemau dros yr wythnos neu ddwy nesau, jyst i cael y W column fel maen nhw'n dweud, falle lan yn uwch, neu maen nhw'n jyst mynd, mynd las na, falle ceisio trial tactegau newydd, a, a falle, dwan, falle mwy o ymosodol hefyd. So, fi ddim yn siŵr, ond on fi'n credu mae, mae Caeredin yn falle ffefrennau. Os unrhyw, unrhyw amcan dy ti? Um, yn bersonol, byddwn ni'n fodlon bod y Scarlets yn cael buddugoliaeth by hook or by crook. Take a 3-0 win a bod y gêm mwyaf boring yn hanes rygbi. Ond fi ddim yn gweld Dwayne Peel yn dewis tîm a, a gweithio nhw mas i chwarae fel Fi'n credu maen nhw'n mynd i drial pethau, a maen nhw'n mynd i sgorio ceisau, maen nhw'n sgorio ceisau, ond fi jyst ddim yn credu ar hyn o bryd bod um, first line defence, bod up front tackling ddim digon da, mae jyst gormod o missed tackles a, a cwmpo off tackles sy'n sy sy meddwl bod tîm oedd yn sgoro am sport yn erbyn ni. Felly, ie, yeah, fi'n credu bod Caeredin yn mynd i ennill felly o tua 20 pwynt fi'n credu. A fi'n meddwl Caeredin gan bymtheg, so mae'n mynd i ddim mynd i fod yn wythnos eitha dda i ranbarthau Cymru os mae'r amcanion ni yn gywir. Ond mae Zoom yn i bwto fi mas ar ôl rhyw dwy myned nes, neu rhyw fath, so fi credu fi'n mynd i wrapo hyn lan eitha gyflym. Diolch yn fawr i Carwyn, Carwyn Evans i ymuno dy fi hyn o. Diolch yn fawr am, am ymuno ar pod. Fi'n credu ni gallu rannu'r newyddion yna nawr, a, a ni wedi fod yn, um, ni wedi fod yn eitha, eitha dda dy, dy'r, um, dy'r, fi wedi gofio'r gair, um, dy'r welcoming ti wedi dod mewn ar, ar pod dros yr wythnos wythnos neu ddwy diwetha, a ni wir yn werthfawrogi ti, ti stepo mewn, herwydd fi wedi bod ti'n mynd digwydd heno os oedd y carwyn arall yn gweithio. Fi yw Iestyn Thomas, diolch yn fawr am gwrando. Gwneud yn siŵr fod chi'n dilyn ni ar y cyfryngau i gallu ffindo fi a Carwyn ar Trydan a enwedig y pod i cyfan ar Pod Rygbi Cymru. Diolch yn fawr am gwrando. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network. Oh, oh, O'Reilly! You've got questions? O'Reilly Auto Parts has answers. Need a pro you can trust? We've got that too. No matter what you need, our professional parts people have the training and expertise to help you do things right. Deep automotive knowledge, just one part that makes O'Reilly stand apart. The professional parts people. Oh, oh.